Sige, kain. O, yan na, tubig ha. Ubusin niyo yung tubig ha. O, ayan na, tubig. O, di ba? Tubig. O, kain na, kain. Ming, ming. Wow. Huwag mangaway. Doon, doon. Sige, sige. Ito, ginalis na. Huwag mangaway ha, huwag mangaway. Yun po yung nanay. Ming, ming. Ming, ming. Dali. Ming, ming. Dali, dali dito. Ming, ming. Ming, ming. Ming, ming. Huwag mangaway. Dali na, kain na. Huwag mangaway ha. Ming, ming. Ito ang payat-payat na nito, oh. Payat na. Sige, sige, kain. Ming, ming. Tubig. Payat-payat, no? Buti na lang po, no? Madala po tayong pagkain. Ming, ming. Yan po yung ano, no? Yan po na siguro nalaswa po to, no? Tinapunan siguro to ng tubig mainit. Mabait naman po sila. So ito po, ginagalis po yan, no? Dito lang po yan sa May Langaray Street, Caloocan. Kaming meng, kakain kaming meng. Sige, sige, kain. Ming, ming. Ito naman, ayan, nagsasarili po siya, no? Nagsasarili. Wag away ha. Ito po yung kanilang pong nanay po, no? Itim din. Ming, ming. Sige, kain lang, kain.